Dios, Padre del Universo, cantarte quise siempre, adornando en mi mente mis pensamientos en verso, adornarlo sin esfuerzo, toda tu portentosa tarea, tu creación en mi quimera, vivir el maravilloso sueño, saber de quién es el diseño, el dueño de la vida entera. Buscar en la inmensidad, en tu infinita creación, donde llega la oración, la sabiduría, la verdad, lo infinito, la eternidad. Escribir en cada verso tu obra, tu divino esfuerzo, creador de los mortales, de los obedientes animales y del inteligente universo. Mis versos en rima de la obra más hermosa, de la hechura prodigiosa, de la belleza que combina arte y sabiduría divina, aquel que la nada hizo, a quien dio el inicio al germen de nuestra vida, al embrión grano semilla en este terrenal paraíso. Encontrarte quiero, donde todo es armonía y agradable monotonía, buscar por el mundo entero dones de tu amor sincero, donde haya orden, proporción, esperanza y comprensión, contemplar el orden natural, mineral, animal y vegetal en tu inmensa creación. Rastrear caminos de bondad como mortal criatura, tener el don, la aventura, por humana curiosidad, aplacando mi ansiedad, buscando tu resplandor en tus obras con candor, en el fresco amanecer, en el triste atardecer, gran artífice del amor. Buscarte en el alba, en la fulgurante luz del sol, estarás en su control, despertando en la mañana a sus aves en la rama, o apagando de lucero su brillantez primero, pa' callar el gallo cantor que despierta con furor, con su grito altanero. Los pajarillos en la sinfónica alborada, contagiados de alegría, con canturrios de los grillos, con un amanecer con brillos y tonadas en concierto, en acompasado canto, con su maestría innata, como alegre serenata a su Dios que está despierto. Van en formación, son las aves de los mares, buscando tronos y altares del Dios de la creación. Por instinto o devoción, también suenan trompetas, son gritos de las gaviotas que siguen su procesión sin rumbo ni dimensión, con cantos y retretas.
Estarás en alguna peña, en esos pajares más fríos, de los brillantes lagos y ríos, de diáfana y serena, noche de clara luna, donde tu divina mirada, tu obra verás reflejada, con arrullo de sirenas, donde llora sus penas, el cóndor que triste está. En esas montañas heladas estarás las aguas aplacando, donde se van guardando congeladas las energías para las preciadas vidas, sustento para todo un año, nevada que con engaño al río que está muy triste, de gota en gota lo viste para saciar su rebaño. Gritan lobos esquimales, fatigados por el glacial frío, piden ayuda, claman auxilio, unas luces son las señales, son las auroras boreales que por mandato divino iluminan el helado camino. Cuando empieza a amanecer, todos se quedan sin saber, sin entender de dónde vienen. Estarás en el nublado cielo, rompiendo la blancura, con relámpagos de locura, de nubes que carga el cielo, desoldando el blanco velo, con viento descontrolado, tormentoso y helado, apurando la lluvia fría, llenando de lozanía todo el vergel sembrado. Ese torrente de los caudalosos ríos, por esos cañones fríos donde la fuerte corriente con su carrera impaciente arrastra todo en su camino, como un loco torbellino limpiando la destrucción de la valiosa creación que le costó al divino. El clima que malogra con tu poder omnipotente, con una celestial corriente, con tu sibilina fuerza logras, con un arco iris recobras la calma con sus colores, formando un altar de amores, la lluvia estás ahuyentando, a los rayos del sol dejando fecundar todas las flores. Estarás en alguna peña soplando el frío viento, cuando el sol amarillento con un arco iris combina, el ocaso rápido lo avecina, los colores que son siete, cuando la noche inclemente le cierra la puerta al día, dejando que la penumbra fría castigue a todo ser viviente. Alumbrando el infinito, orientando las estrellas, grandes, pequeñas y bellas, como infalible arquitecto, constructor de lo perfecto, acompañado de sus ángeles, fuertes celestiales criaturas que con coraje de titanes y la fuerza de los volcanes van creando hermosuras. Siempre
siempre estás con nosotros en alguna forma especial. ¿Cómo ver tu forma terrenal? Buscarte en sus elementos, en su girar y movimientos. Buscarte en la inteligencia, también en la mejor esencia, en todo ser que palpita, donde tu mano bendita dejó tu mejor herencia. En un cerro, en un desierto, en el polvo frío y sediento, con tu genio omnipotente apareces como vital fuente. Hasta en un lugar hostil, un camello, un insecto, un reptil, con tu providencial rocío provees al sediento crío, dando alimento sin dinero vil. Poder celestial, a todos los seres amparas, nunca distingues caras en tu fresco manantial, ni en el feroz temporal, en el otoño moderado, el primaveral templado, el invierno crudo y frío, fresco y saludable el estío, y con tu verano acalorado.